maˇ na yuˬ puiˉ ve awˬ hpfuhˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ maˬ awˬ hk'aw lo taoˍ uˉ teˇ hkeh chehˇ ve ceˇ. G'uiˬ po leh maˇ vuiˇ maˇ neˇ kuiˬ lo faˉ caꞈ teˇ hkeh chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, taoˍ uˉ ca k'aˆ toˇ chehˇ htaˇ, shaˍ g'aꞈ paˍ htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Taoˍ uˉ kawˆ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te miˬ maˇ shiˍ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ, faˆ teˇ hkeh heh puiˉ hk'aw tawˆ la lawˬ ceˇ. Taoˍ uˉ faˆ htaꞈ mawˬ leh, Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, faˆ yawˇ hk'awꞈ nawˉ haˆ haˆ beuˆ piˇ leh, ca hpaw vaꞈ tcuh ve ceˇ. Taoˍ uˉ lehˬ, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve faˆ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Faˆ taoˍ uˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ a laˇ. Na piˇ htaˇ, taoˍ uˉ kaꞈ faˆ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ k'oˆ piˇ a ve ceˇ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh teˇ geh juˇ k'ai htaˇ, faˆ awˬ vaiˇ leh taoˍ uˉ awˬ naiˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui hkui piˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ, teˇ hkeh teˇ paˉ caˉ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ leh k'ai ve ceˇ. K'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo faˆ awˬ hoˉ hui htaꞈ mawˬ ve ceˇ. Yawˇ hui caˉ hkeh hpeh tsuhꞈ leh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ maˇ na yuˬ ceˇ. Yawˇ hui te k'ai gaˇ ve hk'e te k'ai ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, faˆ taoˍ uˉ awˬ hk'oˆ taˆ ciˇ taˍ leh, caˇ tuˬ g'aꞈ ca k'ai ve ceˇ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh pyawˬ jaˇ ceˇ. Chi hk'e te pyawˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui nyiˇ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve caˉ hkeh haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ uˉ taˍ ve ceˇ. Yawˇ huiˉ maˬ teˇ hkeh leh teˇ hkeh k'oˆ daꞈ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, haˆ g'awˬ hk'a sheˍ k'oˆ leh, oˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ yanˇ maw jaˇ sheˍ ve ceˇ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh g'awˬ daꞈ chehˇ ve hui kaꞈ hui jaˇ peuˬ ceˇ. Oˇ htaˇ, shaˍ bawˆ paˍ hkaˆ taˇ leh gaˬ la-oˬ law ceˇ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ, shaˍ bawˆ paˍ aˉ hk'aw lo g'a g'aꞈ k'ai sheˍ-oˬ ceˇ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve naiˇ jaˇ leh, shaˍ bawˆ paˍ iˉ duˬ yuˬ leh g'aꞈ ve ceˇ. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma dawˆ leh g'aꞈ ve pa taw, taoˍ uˉ leh faˆ hawˬ leh, shaˍ bawˆ paˍ aˉ hk'aw gaˬ la ve ceˇ. Shaˍ bawˆ paˍ aˉ hk'aw gaˬ leh, yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taoˍ uˉ leh faˆ htaꞈ haˆ haˆ tiˇ leh awˬ chiˇ te caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui nyiˇ hkeh kawˆ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ hawˬ ve ceˇ. Taˇ hkuiˇ gaˬ leh, yawˇ hui nyiˇ hkeh a yehˇ a yehˇ te leh hpaw-e ve shaˍ bawˆ paˍ laꞈ sheh hk'aw ponˬ sheˍ ve ceˇ. Chi pa taw, yawˇ hui nyiˇ hkeh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ k'ai ve ceˇ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh hkui sheh teˇ hkeh teˇ paˉ hpeh taˍ ve kaꞈ, maˇ hpui baˬ sheˍ ceˇ. Hk'e te leh, ngaˇ cawˬ maˇ kuiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ po awˬ paˇ lo k'awꞈ gaˬ sheˍ ve ceˇ. Tawꞈ k'uˉ lehˬ, g'uiˬ po hk'aw ve ngaˇ htaꞈ caˇ gaˇ jaˇ ceˇ. Hkui sheh hpeh tsuhꞈ taˍ ve kaꞈ maˇ nawˇ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'aw haˆ haˆ pawˆ loꞈ e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Tawꞈ k'uˉ iˉ kaˆ hk'aw pawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ, caˉ hkeh hpeh taˍ sheˍ ve faˆ htawˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'aw g'a pawˆ loꞈ e sheˍ ve ceˇ. Faˆ iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ ve pa taw, iˉ kaˆ k'a suh sheˍ ve ceˇ. Na nyi hkawˇ, naˍ baꞈ teˇ, tawꞈ k'uˉ leh faˆ hk'aˬ lo chehˇ ve le? Naˍ baꞈ nyiˇ, tawꞈ k'uˉ faˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? Shehˆ, yawˇ hui nyiˇ hkeh hkui sheh htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˍ ve le? Awˬ, faˆ awˬ hoˉ hui yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? Ngaˬ, tawꞈ k'uˉ ngaˇ htaꞈ mawˬ leh hk'aˬ hk'e dawˇ ve le? Hk'awꞈ, tawꞈ k'uˉ leh faˆ awˬ leh meuˇ yawˇ hui nyiˇ hkeh hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai ve le? Na nyi hkawˇ chi htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ hk'a nyi.